сағым сірір ұлыршы алдағы қақас ұрттарының кізілері ал пайрамында от аздырып шытқын күршезер. Қажынық шүргін сақ столпарды, асқы саймағындағы ұлыршы алының шұтықшылары, мұның сұқын кізілер бірге шығылызып, түрен шерінді пайрам салдылар. Отты пістің шонның шиезінің айранның азырап шығын кізілер, бұстарына прайхакас шонына амыр қазық шұртыс ұрыс сұрапшалар. Бүйінгі көздігді ұлырсы алының үлікінінің алғыды көздік. Ұлырсы ал 1930 жылырды күстілдір. Бастып мал тұрла болған орынзар, мұнды қалқос күстілгінің шонға тоқс орынары азылғынның қызылар шылызы пастанар. Анағар ұлыршы да еледі қақас ротары шұртса алынған. Амды оларының күлері пір орынға шылызып, тадыр еблерін тұрғызып, ұлық тойпай ертірділер. Қызластағы культура пөлінің күстінгінің құпайрым ұға пөсіксінде ерті. Кибер тамырлары педиадалған культура министерствосының қолызының ертірілген ротар үлікіні. Мұнда болған арот қозының ағызын қостып, родынағар шоқтып берірге керек болған. Изендер лырсы шоным! Стың қиға шоныс! Стың мамышатыр, сұбрақтыр, шоқырықтыр, прайзы-прайзы беркірінгер! Но, мұнды сілік стың алды. Қайды бістің шоңыз бүн мүндегі сілік отырша. Бістің шүрегіз қай бәре. Мүндегі үлкінге бістің шоң қажан ұқ сақтаны. Но бүн андық бізге шасқы түсті. Бұразы мүнді өршілдіклер. Бүн біз мүндегі мемі сілік қыстыр олар ақы келдіз. Ноғанда бұразы сұқпен жылар өтшелер. Стандарты жұнамдық. Я, біз бүйін немі келгі біз біде. Бістің кер абымыз бар. Қызанық. Қызаның көлі. Күлдің келгі басшы, қолда қолға басшы. Нинже, анағары, бістің дайдан ашаса бенше біз. Ұлылар біз көрсіңер. Міне, қажаның келгі бар, аны жоқта берілдер амысын. Амды сырының алыңарды көт кенір роды. Ережем менің, Сықан Астанаев роптың. Анартым күз чесінді Астанаев ротты. Емінді пістің Астанаев ротттың кережемнің тоғызы болған Вера Ажат Адапсаны. Аның балары тоже мінді, и внуқтары мінді, уже бұтотықға барғаныр, бұтотықтар прай тұғыныр бұлғыстаныр. Аның бұтотықтарға мамышықтарға барған мамышықты тоже тұғыныр мінді. Мен позым келгім Қызыл жардан. Тұңма жағым менің, Москва ғорадан келген. Әнетін бойы өліп өлген? Бойы өліп өлген келген. Мағыт? Мағыт үйіртшем, ертері үйіртшем. Әде бойы өлігін бүдей бөлістанды. Ұлырсы алдың еледі саблы қызы сұхан. Көздімге бұл үлікінге келген ұзотовтар еріпшізінің әкоолғы бұрай телікеге саблық футбол клубтарында ойынып шалар. Бұсы Москвады, бұсы Қазақстанды. Қайды команды үшін ойынып шалар? Спартак Москва, Ақжиік, Уральск. Қазақстан. Олар мұнды бірей ғади болғанар? Болғанар. Болғанар. Бұл тағзар жүгірген. Олығыстарды. Бабызы кішігдің зғары, станцасықтың зғары, үгірет, ол футболға кейір құсызудан арылес, шадып, деметіп, аның үшінзі, бабызының үшін. Бабызы ол балаларды бірай кейір футболдың. Бірде қия барбин, майық бин, аңылы, ет-бит, аның сұғар шәнзі үшін футболға. Аңдықты кейіргі жәрелі олар әдік олар үшінің сұғында. Бұстың алдың сұхан кіздер олар. Бұстың алдың сұхан кіздер. Қас бұлзын ұрсы. Түрен жерім шүрекіз сұбырыс шылы. Қысқыда бұлзы, шайғыда бұлзы, сұбырыс шылы. Бұ, қара ғайды көріп алып, ұлықсы соғы жақты көріп алып, шастығыдан қады. Кел бал, сұрайым шуын матша, шет бұл барсам. Олтүсті позының өбікілерінің ер шоқтып шалар Сара Жаковтар. Екі қарындас. Паны нағыда, падес, несі білтін дәкен шүкіндір.
Ана бер келгенде то мен паанын роду болчум. Олардын жөрөстөр Жолбай менин улугабам болгорчу. Анан базаанын харындызы Николай кудайга кесилген чада үрөйүн ул. Анан Жолбайдын анда Михаил идёк чада үрөйүн. Шитер поздно родин часы пишеткина ёрнистый. Амдист паланар Бахтаев дырны. Бахтаев дырны роды гильде тоже. Он сезон... Но тузы гильвенер, конечно. А изенер врайлся тагда. Хас пуланар. А пожить мне горячу о хаска. Артык. Пісті улулар пісті нічогна, Бахтаєв сайн родинам сханчон. Пусек ястараковтар, кайдараковтар, Бахтаєвтар, пазатініковтар, кіржанвултарлар. Хас схажанох, перепіс хостра, тюртхандасын аттарын, асхыр кайдар Бахтаєв, пазатінжек фамилер гайнан партырлар. Аналар уршылар олар, барсызы туғаныз жүргінар. Караяковтың хақтас чеонының кипчоқтары книгада қайсы Катановтың книгасына алыптырлар. Анда біне шоқталча, қажан, қажан бұрақтың сайынды беке қарындас келтірлер. Отырған суғылар ортың суғыты падыл адаптырлар. Күчіченовтар пөйлікінге матып кемненгіне шақсы көрінші. Біз сайын родын, сілері шоқтың қайдан мен қайдан сұхан род. Сайын роды, как вас ширны шеркесті. Біз сайын ұлығы тадырақ болған. Тадырақтың облығы Симон. А Симонның, Симон, анесі мүз ол болған, не Василий. Василийдің үз қыз болған. А Симонның Иван, Иван, Иван Түрк Павлова болған. Канзычаковтар ұлық пик род постарын пөлікінді көсткіндір. Холы роды, біз тұқап үйінді алзы Кемеров шиыр базын таштып аймағына арызданды кобырза суғақшы. Ол холмедер суғы, холмедер родында үйренді көптен ба фамилия. Анда бар кәйіптір, мамышыптыр, тапойыптыр, канзычаковтыр, бұншу бұрайтын босын. Мәне үштің Кызлар бірден бері немесің мен жылдар. Анар ұлы бұпыдың ұлыларына басылған. Хобы, темір кіріс, қаңзын, қасиоғас, теоғас, ойдан, апинах, картуй, таркин, аның таркин әпші бұсыз. Таркин мұнда немі, мұнда сөйберіз, мұнда бастан. Бұзақының қас қолын, бұзақының далан болсын. Мұна мандары, мұна мұқмаға чұталыра. Ишо бірі қатып, немі, туғастын болсыз. Ишо балы балылары көп көрі шықсыз. Талтақта болдыңыз, қара бастарыңыз, қара да болды. Ақты серіп, сары қалған жай, басқан жеріп, базыр болдын. Кефкен жеріп, тимір болдын. Че қаз қамыз шұталыр, ынық болдыр. Ротқа рот қозылдын, малға мал қозылдын. Че, алғыс бірге, прайзына. Қызылшар крайынан қозылы шерінде ертірілген байрамға өнетін келген Петр Киников. Менің мұнда түрен жерім, үшкен жерім. Мен Позымның шерінің ары сарын басқан, стегін позым бас. Соныма ескірерім келген, аның үшін бәрі келгім, аның үшін бұрны тұсықып сарнам ол сарын соным ессін. Пос соным, басқа кезе ол керек соғыл, а пос соныңға керек. Аның ары мен келгім, қади кел болбыз әндің немеге. Бастағызына болды, мінді өлі күн. Соның сақшы мұның мұндары кел болар, алай кел болғас кізі, ұлғарық болсып сөзі көмес, аныңары күстініп келгім. Орыс Бархажағын қос арынарына үгірік күн кізі аңды болдайының қос жолына қымызын көсті болғас бізі. Қырдай үшкен табылға, қырдан кеңес болар ба, қырына тұрны табылғалар қыстан кеңес болар ба. Ол тұста пөлікінді аймақ басыға ойнар, марғылар басталып сыған. Костичкім тағзар инфорныды сығып алғын кізіні арыстық сайық сағын. Инкөп кізі Хакас күрізінші марғылар ерчіктін орын қиынды шығыс барттыр. Дөртін ағыз! Дөртін ағыз! Дөртін ағыз! Дөртін ағыз!
хана, мунда, ну конкурс тархана был все мероприятия, правильно были. Схем? Схем? Да. А это Булган народын кызызы посының опкурыш лерне паржок кусының ақша. Кади харба селераның? О, мақалы таста селера. Сетер киерлерге сықшылыңға? Киерлерге сықшылыр, я. Өлгінді празының, пустардың немелері, күмелері күйдіршін болмыс бұл, бұлғыда кызлардың. Сыры болуғынды кайды? Матып сақтады сұшында. Давно-давно күрген кызлар күс келтірілір. Мұның ғажын-ғажынның сұхбар парып шығыныр келіп тұрылыр. Үлігінді араласқан болғын народ осының тадыр ебін тұрғыстыр. Анда алшыларыны сейлап жалар, қосшы зағына ғайде тұтыншатқан көз жейлер. Осы әренің Куткинардың тадыр ебі оға кейбірлік шағалдыр. Куткинар комиастырдан келген жүн, аның абызы ұзға астырпыстыр бері. Туғанары жоғылының артына беріні біде шағын-жағын татырдырдың танысып, татырдыр арызынды жұртып, бітек наверіні болған. Қақтастыр ғайлым бірген әрпапы қазық дүнің жоқ, татырдың жоқты сен ол. Аның кежезі үспейзі пірсі абақанды жұртан, пірсі асқысты жұртан, пірсі қойзады жұртан. Бірайлары татырлы жаңлар, қомайда ұзын татырлы жаңлар. Бұ прайнемі нақайды шығызлар, кемінің дізер. Біздің туғанар көпінізі. Ода туғазығы, конечно, келіспен жаңы, менді сейтік жұртас башысқанда жаңы. Тоқ жайлар, топшысы командировка, тоқ айдарта түріп жайлар. Туғазығы сағынзың, олар зарлы баршезің, туғазы баршезің. Біде бұрай қады менің жұртасымды қопастағызы. Туғанар ұлық көз. Читер әмзі нәрсі толдыразын сезілмен же, че ұлығыланып сұқын біздер қос жағын арына матап тартыл сұқшалар. Мұнды ғырай шырны шығын пайрамды туғаз қалғынына тұн өрін жедір. Бүйін көріп алдым, немі. Мұнды үшкін жұртан қызыдың палларының паллары, мұнды сүйірі тартшы, күш берші. Мен мұнды күшке күшісі келіпіржам берілдірі. Келіп күшпар, барыпсым, қызыдың анмалған. Сақ сайын, шері сұрыны тартшық. Кіші қадеда болды, постың түрен жері, қадеда болдың сақшық жанары. Анар, мен сақшым, оға маға төлігін ештір біздер, бұл администрация қызлас кесе сөйтім. Олар ұлғалғысы ештірге сақсы. Бізде шебірге жыл, 30 жыл көрбен кізірді мұнда туға сап алды. Оға жақсы, үрністік, шығылыс барған арында. Қанзычаковтарның қыстары, келінілері, қажанұқ, ең жағын қыздырға барғанар. Біздің үледі я? Көбізі. Енші дүлі семья келбен. Басынан бір айызы көп. Бұда туғазыр ой келіспен жа болар? Немелерді, мероприятиялырды туғаз жепіз. Номандығылар болса, амындығы немелді. Пастағызны жа? Пастағызны еттілер. Пастағызны Я оказывается, уже так придень мы, так согрубились, алдула, алдула, а манда сорвало с хайда когда рисы дрожишь. А мне там что шибалар сэр? Там что шибалар я? Да писал, меня обжали, конечно, вообще. Мне писал. Тюбе забрали двоюродные дарлы, вор, кухарда статки нам давали. Лера. Біздің мене Новосибирстан келген Альжи Қанзычакова, Валерия Васильевна. Я қалым. Қызы тұлдыра. Қызы жа көп шұтан мұнды. Көпсіліп аш бұсқыныр. Амнуме күзейлер, кейлінер, аймақ басы қызы палы, барқа жақтар тұлдыра. Көпші мағатты лүгін. Мұндығы лүгінлер ұлды. Мұнды пер раз қолшты, я. Қастағызына қыздымды лүгін. Біздің амин апшағым еріпші, ұшы тұңымызды еріпші ұстып барсындар мұнды. Элзина Сережа алды. Оларды многодетный семья. Он балалы. Мағат күйтішеді біздің қаншақ құрады. Бақтайықтыр, ұлышы алды шұштан ең ұлғы ротарының пірсі. Ол менің бізі мене. Бақтайықтыр рода қайды. Сайын роду.
сайын роду. Я сайдан келген шун. Оштан су охринда чуштовтар бар. Хажын, хасхажын ух. Устар да билген жетер хады шутаннар жей. Ана манда кейін харғы шунға хустырлар. Харғы шун манда шербир. Сайын роды манда хаты пейсмастырлар. Анды немедар ученый запискаларды пазлықши. Пістің роттанары. Рот. Сайын роттың улары. Особенно вот Бахтаевтар. Уға! Жақсы қылықты кізлер, амыр, тоқсшылыр, еже бабалары қайды шоқтызы, олар идейлі болып отышылыр, анан әрі, мен сақтым, олар қайырге барған пістен келініктерге оғат, олық талан, олар қайды шоқтызы, идей болырлыр, амыр қылықты кізей, анан әрі, мен ақарын тастарым бұрай, әнді ерік сілігілер күшті олар кел, абын пістен олашсыды, еңі күшті кізі болған, анын аны олғай, ам анын. Абым на улыбну улыбну мне Евгения Мунды чуточки. Абым на чутунде, Анна Шахсландр будучи, хозяйство Лархадим. Сан Дельвен, Ларсан Иван Арханджи, Улган, Анна Нидюк, Шахсу, Луис будучи, Сара, Юр, будучи, смотрите, все. Алда Шутирга Шарир. Хади Дирга, Алда Шутирга Шарир, Тугунзан. А Тугунзан, Анджухла, Шухвулар. А Тугунзан, Харагнюрте, Халадун Миндизан. Күннің күнге шылдан жылға бұршы. Әндік тоқыс алды. Алды тоқыс жоқ тегіз етік. Әдет үшін кіздер үлбен жымгімді бұл. Қажы сақчылыр. Ату оныға ешсің алды тынымы жоқ мұрын дұғыныға. Құшта сөз дұғыныңыз. Кучученовтар кейбірлі тадыр столы ебірі одырыпстырлар. Бұл апым жоғының ескенде ол серкес оны ұлтыр қазынды. Ана пері келген тұмында жерке сонда бір қоның татырықтырдың ротынға күшуанысқа қайды деді. Аның татырықтыр ротынды үш неме сұққен ол ұлтсықтыр. Сұлтан Күчшеновтарды құрған пісі, Каракусовтардың ротының пісі, аныды жоғылан тұттың ол ротыстырған пісі, санерді мұзына. Карахустан. Ушылды барлар, келгенер келбетлер. Күшешен автордың бұстыңында олар барлар. Рот рапыр жаңман не? Ташара Груа Минедер, Немештежер. Иннекенти Павлович, Күшен Симеон Петрович, Алексей Анисимович, Вера Павловна. Осырдың түренчерің ера, Алексей? Алысы түренчер. Біз бұсы түренчерінде? Бұсы да түренчерінде. Бұстымылығылар біз келген күшешерінде. Тоже мұ Тузы бір жер отпыры керіне? Оға тузы неме. Бұндық немелерді ұда ештіре керек. Бұн айны тузы неме бұстың алға особенді. Бұстың алғы кіші шықал. Ұда тұғас пен жезім. Әмпін мұнды көрзім, прай кізі тұғас езім. Көрбен-көрбен кізілер көп мұнды. Тамны тұғасылы шепсі. Әмді көміне прай сұғарды жақсы? Кызы көп шелсуғын, сам істік шерді сілдейік. Екі праздық дәбді көзі көрсін, істек көзі көзі. Бұл стадыр көнектерінің көшесін, кішік балыр дауынғыларда көзін, бір пратинлі жек. Ашықша арықтыр көлгін, бірақ көзін, налықынды көрсі, кішік балыларда көзін. Анды мандарлы селер бұрайзы. Қысқа жақты жоқ жіберім, үндің тұқпырғын. Істік, мен бозым мұнда түйірем. Ам шутап шым біліктірді. Мұда да келер кешіменші болады? Бастағы шыл новострек ұзы күшкінді ұда кел бір жым. Ам тоқ скустыры преда келіскен бір шы. Бұда шүрбін жәр, е? Матыркенімдісі. Жөне бәсі, матыркенімдісі. Матыркенімдісі. Я тұмаларым келгендір менің. Келбекші, но пұс қызерін бұрамен емес. Өз народы нашын алына сұққан, шепос сүйірін зәрхініп келген кіздер бұп айрамда толдыры болған. Ел
тұра шоғыл күйдіршкен асқапсын біздері қызыла сары. Анды күріндім, кем жа шүр жүрін и райшы сөзім тоқсылғым. Энергет кенжедер экскурсиян сөз закончил. Енеме сақшым қолымыз ішем, бабушқымыз іші, тайымыз іші. Келдім Кержем Кешеевы, дайлар мамыштыр. Келдім, қайды жоқты. Керем, менің қайды. Мына от сапшыңнардың бары ерпше, әнді епшелерлі араласқанар. Алды үскін, күшігдің ала от сапқын қыздарге қатап сақпы тударға сейт кеміз. Чемында ең табырғы, ең маңат от сапқын қызылы чейінсі адына тұрызарға керек болған. Күргінді ұларсалының байрамында ертірілген марыларды, ойынарды чон оға қынып араласқан. Қайдығы марығыларды араласқан? Күрес марыларында, базы тас-тас жерінде. Ешінде қайдық орын алдар бе? Күресті жетін бұйран астағы орын бар. Тас-тасты болды дәрге шетірі? Шетірі тастап олбен жылған автор қарылар біздің дадар жолында ол сақшым жақсы. Абырай пікілесің бұл үлігін көңіне ерген ойнымына кіші? О, бұде бұл үлігін көңіне кіші қажын. Бұде тадыр жоғыны шыл сұқыны оға шақсы. Бұрай ебірі тадырлы тілінен шоқ түселер. Үнде үкер әкшерді тағыла жерлерінде әдетерге. Бұстың жоғын кеместің ұстарын үмелерін көтішінге төбілтіші. Ол оға мені өрінстік. Неметанығылық бұлға шапсықылы күні апарғанар ұларсы алының оқ шұтық жылары. Байрам темнерінді оларға оқ, ең көп күс саларға маңжоқтанарға келіскін. Сағынғын сақстар пырай толды ба? Ия толды. Ам. Найны өрінсі білтісі, біз үйінде күші оның жыл фырғында. Тұпстан алды, кізде бас үшіні көрдім менде. Онағы олаңай күнді. Пенсі болды, пенсі магазин алдында біздер күрдімірсе. Амада замай. Құрттағылы ұспыраймы. Оның сілігі демес. Қызды олдыры. Аларға жүрдіше. Я, туғас баған қыздар келдегі дәптерлер. Мега мұнда алқыстардың жетікшелер. О, қарын жүмдің еткезер түші. Шуқтап шелер. Еші пірияға жын болса, сағбид әзер келдеп түшелер. Құрайызның жүрік деген толқтыр. Ой болбан болар кемінерді тоже немедегі күздегі ұлысы шуыны мұның алындымыды ұлуға алып болған болтыр. Күместің шытпәре. Түрен жерлерінде келгінді қадет үші істігі мұнды пасүрігі. Кішігдегі тұстырчы сақса кішелер қаде мұнды шүргенір, қаде бұтаға сықшыңыр. Ампалыр шүкірпәрігінді шүрік теріп сұқайынып шетіп шелер. Бұзыз тоже шетіремізді мұдылы шүргіп. Күшік ұлғынлар ше, мұндық ұлғынларға шөріп, таңыспыз, көріп, өзі қайтың олар білдерілер. Я, бізде бұз үштің родысты концепторды. Үнетін жоқтапыз, балаларды бірай қадақ алыңар, балалар таңысыңыр. Ату, рық-рық барсын, тамырдыр жырық барсын. Тоғаза келсі тойларды, күзіренді, амындың үлігінді тоғасы қайда мағат. Олар кейбірдер әндеттіңді көрбенші? Я, кейбірдер көрбенші. Мұнда я құс сезін қаде етілсіген көр білседер, көрділер. Аны бұны кемнәпшінің қаде едерге. Бұл ұстанда балары айран арағызды бап. Айран тұрқыс қонды. Балары нөймет шезет өрқ бар сұрап шелер. Апестер нөмі оларының көргіп. Аны үткенді ол ақынемі қайдар күшелер. Бұдетігі яшып мұрнап шелер. Базы айран арағызды. Ол ағын базы шетірейт қалған мен маңжоқтын. Шетіріз бап шылығын аны? Талғында едік шысы, біздің талғын етшің немелері бірай бір. А біз тоже шетір ұмзынмен жеп саны едігі. Ам сақшы өз балар ұсқа күйіст берігі. Ам өкін бәс еттір? Мында ам тоже бұлыр күйістігі процесс. Етшкін ұңды еді қаде. Балар үйірін шелер, а бірде талғын жегі мағыт қытшелер. Бізден жүшіңіні көрген де шүрек тұсы немече үйірінші, олар да үйірінчелер мәтіп, бізден жүй туғасқынды. Тоже туғазаға дыңын кетсі. Қоны қаларшына беріне, прайздай дейтшілер, қоны ашып жәрі бұнды. Желеке шил сұқында түшілер, қоны.
Ларсалның үлікінде ертірілген марғыларының инхынығыларының кірсі атшарыстырыр болған. Алдағы кіздер постарының ин үзістік болшыларын атарын күшсіністіргіні оға сілік, базы кіздер шүріккерін кейбірткін арғы мөрейнің кірсі болпарған. Беде ерті Ларсалның пайрамын. Кызластағы культура пөлі ротар пайрамын ертірілге тектер неміз буалыны талап алтыр. Мында иң анық шон шұртап шатып, Лашсы алды мындық кейбірлік байрамны ертіргенір. Лашсыдағы шон тезін иң анық, иң өткін, иң көңілік шон болшатқан көлікінді толдырысын көзіп берді.